С сегодняшнего дня Закрий Яндиев будет отсчитывать время до самой долгожданной поездки в своей жизни. Вместе с братом они уже отдали все необходимые документы, сделали фотографии для визы, оплатили путевки, осталось собрать вещи. В королевство Саудовской Аравии, в лучезарную Мекку и Медину они летят впервые. Волнение, конечно, не передать словами. Мужчина признается, что благодарен Всевышнему за возможность побывать в святых местах и увидеть священную Каабу. وخلاه عم دقة يرأس شي رزبال كما مشوتسك دقة عندنا تاو وخ بلجيني يرس نو دال اشتواشتا تسوتش اشتلينوسا تاق شقش حالداني عند اللي وقوس يعني تيجي كبيد إذا دادول دنا تيجي وسرسوا حنز سواخشتي أرحوه ويتصغر وخ كم بولج ويناخد اشت سواقة وشت وخ يعني دارها اشتار بيانوسا. Магомед Баркинхоев тоже ждет с нетерпением своей поездки в священную Мекку и Медину. Приехал получить список необходимых документов. Говорит, мечта была давно, и вот с милостью Всевышнего тоже все получится. Парыздете ешт умрати вагез ахту бож моли кезге ахчулха ахталуж اشتغال عند اللي قلت له شخص أخش قولش حين حيتش أخش أتقال تش استثمرت كلمة ها اشتغل عادش كذا بعدوش اشتهاي اشتغال عند В комитете по хаджу в эти дни многолюдно. Жители республики спешат быстрее оформить документы. В этом году королевство Саудовской Аравии немного сместило вперед сроки совершения паломничества. Для республики Ингушетия выделена квота в количестве 1300 мест. خانة سعبارم أتبع أربش زبارم ملا بيالشة أخبت ديكلاشتين كاتشلز 14 فеврале تحردي دولجي بارم أتبع بتصير صار أتبع بارم هو حيس بيزج بول باكيت وي تشمي وي دابو بوش ناخا حيس بيز ويس متكش حيس يزوي أنا شوي تخان لحتيتي منا أرفتي مزدلفتي إجا основной كيرتيرس حاجة ديجو موتيجي جيش تسمتيجي موتيك حقواتش كياتسوي سدا تخونا تشمي تابوش بولنах مел بخاديس. Желающих совершить хадж просят поторопиться. Особое внимание необходимо обратить на сроки. После истечения времени и заполнения квоты выделить дополнительные места будет практически невозможно. Для республики подготовлены 2 рейса. Прямой тур-стандарт, который стоит $5600, и комбинированный эконом, цена которого составит $4900. В Ингушетии по поручению главы региона Махмуда Али Кальматова создаются все необходимые условия для того, чтобы поездка для наших паломников была максимально комфортной. دابوخش بول حجوج يا هيتم تسوي مخكر دابوخ بريموي رئيس جيش يوخش يا ويمخكر حاجات تجي جدي أخوش واش تحدينا تسوق كذا دخل شركة زوي واش تحدينا تستخدم وي مخك عدل وي ايربورتي بول حكي مش تموجنيك صار اتو قحيجي موتيك واش تايا داخو أبي كمباني سو أخوجي بيتسات دوتس زموتيك أخ هواش تايا إذا واش تحده يلقى خيط متس ويمخكر دابوخش شارتين رئيس جي ويوتجو прямой рейс جيش. Сотрудники комитета разъясняют о том, что заранее нужно подготовить документы о вакцинации. Есть большой риск заражения такими заболеваниями, как пневмония, менингит, грипп, корь, краснуха. Это далеко не весь список. Поэтому вакцинация – один из самых важных аспектов будущей поездки. Трудности при совершении хаджа ожидают и должников. Традиционно паломников из Ингушетии будут сопровождать опытные руководители. К каждой группе будет прикреплен специалист, который поможет ориентироваться на месте и расскажет о значимости совершения хаджа, объяснит хронологию обрядов и не только. قال عبادة مش تيزه حاجة دوج تان إحدى دوج خاطر تان خاطر حاجة دوج إشت نخ سقط خبواش عالم سقوج سق خلق عن خلصان ده هو وقال بيبيج بول كيشما بياخلصان ده عقاش لحوخ تان إيش بول كيشما بياخلصان قستين سلاتر تدلي
تان أفتوبس حتى يترسدلي قدول مص دوج حمنا حنزولي عز بود عبولو بيا دقة ميل بوج ببولخ قاتش بيا. Как говорят сотрудники комитета по хаджу, организационные вопросы на особом контроле. Есть договоренность с гостиницами, чтобы нашим паломникам было легче добираться до святых мест. لا تعيوج الجستينية إن شاء الله جانيو أتجي يخل الجستينية مثلا مكر حالق بحاجات شو دي حاجة يخل وارق جوج جستينية بيلارخ تحقق تجستينية وهي نقد عقولجي أفتوبسش خجولجي ديتسات تنقل دوج دول حمق قاتش جداد أم بغد از ما على خيل نقد عقيدي إيش أفتوبسش سوتسي عد وارا حم نيسلوت سمهتي ويجر دواتجي إذن دوج دول حما حخليته حالج دي وهي وعشت داوت قاستا دوق نخل ربح عندولجي دوق حما تحت سابر وش داختيجي نيسلوت سمهتير. При сборе документов сотрудники просят обратить особое внимание на сроки заграничного паспорта. خيل سقواغشخو пятилетний паспорт шигдом дер за хажула мегж домо тжда конца вяг ах хава скяхт хашлиан. Замехти остро программа че 10-летний паспорт марка аш до ахоц. За сагу фоди дис хаш савагляр жвали нагаса на халхи шикяхт ждаштана сах загран паспорт хадах дес именно 10-летний дер. Желающих совершить хадж просят поторопиться. Комитет по хаджу располагается в городе Магас по улице Мачхо-Базоркина, 10, рядом с центральной мечетью города. Центр работает каждый день, кроме воскресенья, с 9 утра до 18 часов вечера. Телефон для справок 8 928 791 05 20. Лина Сычева, Беляль Ахилгов, Магас 24.